Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, inyo mugona banja maibadilisha kali yatiyo. Mene mwaimvira audio iji. Ena no mwaimvira kali audio. Ameneso mwaimvira enu ndikuveresane. Audio ijayo amaibadilisha kali yati. Akwiya ndi anthu a UTM ngati ma members masapota za UTM kapena akwiya ndi azinzawo akulu a UTM amene amapanga za zisankho chanchani pane akwiya ndani amayika badilisha kali yatiwa chifukwa zikuoneka zoti mmene akuyankhulirete ndi munthu wokhumudwa kwambiri kama samayembekezera zimene zizi ndipo she's feeling like she has been betrayed. Awachita chipongwe, awachita betray amayi amenewa, right? Nde komano mwachidziwikire tinene pano kuona kuti amayibadilisha kali yati anthu sikuti sawakonda. Amayibadilisha kali yati amawakonda koma anapita kumene kuli kuti simbali yawo pamene kuti mvane penepo pamene kuti mvane bwinobwino penepo anapita kumbali yoti simbali yawo. Chifukwa iwaja anakakhala pompaja pa secretary general paja anakatenga position inja bwinobwinonso popanda sopikisana naye. Achina Felix banji anatenga position yawo, achina Felix njawa position yawo anatenga bwinobwino. Afu anakhala mene mujamo anakhala nji pa zimene iwo amatha. Amayibadilisha kali yati timadzoza kuti yes amayipatsa fire koma si kuti pa president angamake ndi azinzawo kufa kumi kuti kuna mizwanya kabina kujako wandipesa sako akuleti ndiyebe sindikudziwa kuti iwo makamaka mkwiyo wawo makamaka uli pandani. Iwo mkwiyo wawo uli pandani. Iniwo mukamvetsera kumbali yanu ngati munga tolere ndekuti munduuza munena mu comment section kuti apo pataona ngati akwira wakuti akwira akuti. Guys, kwa amene simunamvera audio ndi imene iyi. Thank you so much guys. Malawian Cameras, you are not alone. Pakichinje tuzingapo lese MCP ndekutata unena kuti ataona kuti afford 3 ataona kuti UDF 4 ataona kuti DPP planning mukenzori mutu apita kuti DPP MCP minister where go UDF where go 4 mutu apita kuti DPP yatobatsa nolani muneti kwe MCP atapita kani muneti ndekuti so pamene popo ino ndekuti political career yanu ikuta in 10 months time. Hata wapatsani ndrama kuti mpange ikabva mawese zamene mapanga 200 million ya kumano in 10 months ndekuti ifeto sitikhazichira mayano mayendacha ozunguliramo ndife pachatiso ndimamovement apezeka kuti tiononga tsogolo koma mwena kanena kuti pita ndikulani mirinde kuti mwina ku DPP yakhona pa DPP ni ma high chances komanso despite zimene zozoya kuningira kuti chifori mukhala kuti ndi threat ya UTM they'll still come back. Abula come back in that UTM kutanena kuti ya atopatsa ah sikulani midoko position ndipo tikasoro the manene ngende kuna pablo okay kuri ya ndisikiwa iyo identify ndani kwa ngokuri ngochozo yoaje ndilosikali ATM mwene leyo sina kuti ndipita sibona kuti fauli ndipita kana kuti I'm not yet healed but frankly speaking after working since 2017 ukafika siku lale ku UTM ndikandito ndo akanodora
over my dead body. Even as strong as I am, I can over my dead body. I will never do that with those people. I also do. I'll never get him on so my MCP zoti singaita ngedespite ili ndi maresources ili ndi nayo sifuna kuka yes apo konde ili ndi maresources sifuna kuka mboma ili ndi vuto unja kusodu mailo ena kuti mzizi wena ama wina ndi njira zawo ife siti mafuna akabambe ndizonena kuti ndi 50-50. That's why we are saying to say kuti chiganizo chifuna kuchipanga muganizo muzama ya pali kunyamuka kupita kuyema kwa mabati wakona kuti ndikususa ineyo ndiyopita ku UTM kuja kusinga bantu pali zinthu zimwe zikhoza zimachitika anthu akuyang'ana pawiri akuyang'ana kunena kuti UTM ija pakuti pasakuti ndino ndayithela pombo ndikakondolesa vaitathela pombo kuti atengepo phuzi asugoleni sibundikana khapa 200 koma pamene panakhala pansi amene akhapa simane pajatu ndi anthu amene akabambe achina njawala achina kalonga achina khwesi tobwe kuti tizipakisirede jeyi pakevene abanga anagambirana kumbali ndokubwera ganizonora abangeli vayo constitution because the revision of constitution it was very tricky. Currently vice president. Yes, yes, what do you tikupezani museo inesa ndicho mwapane ningodikira mutwena atenga anthu ena awiri atatu asala nyamata awiri so that was formed utachita kumudenda utachita kumudeti samu okay you know what we should say this apapa ndizonena kuti ndi ma speculations tione anthu akamabwera yako basi mangotunga misozi kumanena kuti usadandaule kusonyeza kuti mangokuti usadandaule akubwera chifukwa chikhulupiriro chimene ali nacho ndandira kalekale amadziwa kuti apa paenda chonchi apa patere ike kulikhoza kumalira kumatani chapo chisisa vinacho so tisipike kwakonda kuloko mafoni ena amene tikulandira nangakalia anthu akungonena zakambala ndi anthu akunena kuti anangoyenera sakhala bwino ndi antchito cha koma kalira ndimakunena choyipa cha akaliazi akungoti nangakaliazi ndende umango auzoti it's too early it's fresh give us time kale tukimbirende anti-beauty kaliati ndineyo I don't mind even when I start to ukachita share kwina kuli konse. Wani chonena kunena kuti pama 46 I think 700 chakuti 748 sangatange even less than the 48 votes. Ndotanga 21 ndikumpasa Patricia Kariati. And you are expecting me to come and even campaign for UTM unless if my dad has arrived from there. Pokapo kabambanga wazike kwa kufako ndikapeza ali pakonde pampando then I'm going to do that. Yes, I'm going to do that, but otherwise I cannot even do that.
Aiso ndipo aiso mwina soma 41% sawa semwela analolera zinozo kuti zichitike anthu onse ndimakira nawo analazi zake kale achina kauchenere achina Felix Njawalandi zake Kwesi ndi zake osajamana kuti analazi zake ndikuti why should I suffer because of the legacy of Chilima? I cannot do that. I cannot. I'm big enough, Mom. I'm so big enough. Kapena mwina tena kuti iwaje mwina natenge mwaitame jama anali kwina kujana bila kwina kujeni ama kali cha office kwa kuji. Kama we've been there for the party, struggling, suffering, we name them. Nde mtu Patricia, nde mtu ina kafika kana ora Patricia mwina sanga pange decision because of SKC. Is he alive? If he was alive, it would be better. It would have been another way with this Gira Manyazi. But if not alive, and I'm getting this rudeness because maybe he's not alive. Don't worry. No, I am okay. I'm all right. I'm all right. I will not make any wrong decision because I'm frustrated or whatever. It won't be a wrong decision. No, it won't. Yeah, it won't. It won't be. And tell them that whatever decision I make is not going to be a wrong one. Yeah. Very good, very good. No, don't worry. If I feel like my vida so good, if we are stress free, yeah. Yes, when kwambiri kuvina wewe uje kuvina Unakupangira kivungi. sipoti daka vina be. So don't worry, Mom. Akweni timati mukupasani mone. Samunya dira. Muri bwanji. Oh, ziko kwa bino guys. Ndithu. Ziko kwa basi. Ziko ne chirungu. Oh, okay. Kulo wanga ndithu mai ang'ono. Kana ni mai ande. Hapo ndo sipitiza ndile. Ai siti topa. Ausa topa. Mira ni chito ndithu. Ziko kwa mbili. Ndithu. Ziko. Like, share, allowing cameras, right.